Bienvenue dans Histoire, Rêve et Merveille. Prépare-toi pour un merveilleux voyage. Ouvre grand ton imagination. L'histoire peut commencer. Il pleuvait doucement ce matin-là. Une pluie fine, toute légère, qui faisait plic et ploc sur les carreaux de la fenêtre. Dans sa chambre, Yanis ouvrit grand les rideaux. La pluie, lui, ça ne lui faisait pas peur. Bien au contraire, il adorait ça. « Youpi! Il pleut !» s'écria-t-il. « On va pouvoir sortir !» Sa maman leva les yeux de son café et dit en souriant. « Seulement si tu prends ton parapluie, mon grand. »« Ah oui, le parapluie ?» Le parapluie ronchon. Il était là, dans l'entrée, accroché. Tout rouge, avec une poignée en bois et des petits reflets gris sur le tissu. Et dès que Yanis posait la main dessus, il se mettait à râler. « Encore toi ? J'étais bien, moi, tranquille et fermé. Pourquoi faut-il toujours que tu me sortes dès qu'il pleut ? C'était comme ça à chaque fois. Fais attention à mes baleines. Tu me plies n'importe comment ? Oh non, pas une flaque encore. Tu vas m'éclabousser. » Mais Yanis, lui, riait. Il trouvait ça amusant. « Allez, Moustache, un peu d'air frais te fera du bien. » Oui, parce qu'il l'avait appelé Moustache, son parapluie, à cause de deux petites coutures tordues sur le tissu qui ressemblaient à des moustaches de chat. Et puis, un parapluie qui parle, ça mérite un prénom, non ? Ils sortirent tous les deux dans la rue mouillée. Yanis sautait dans les flaques, levait la tête vers le ciel, tendait la langue pour attraper les gouttes. Et Moustache râlait, bien sûr. « Tu vas muser ? À force de faire le fifou, on dirait un canard trempé ?» Mais il le suivait quand même, toujours. Et puis, un jour, quelque chose changea. C'était une grosse pluie d'été, lourde et chaude. Yanis courait dans le parc, son parapluie au-dessus de la tête, quand soudain le vent se leva, fort, très fort. Une rafale souleva Moustache dans les airs. Il se déplia tout grand et se mit à tournoyer. Yanis le rattrapa de justesse. Essoufflé, il s'assit sur un banc, sous un arbre trempé, et dit « Tu t'es envolé comme un oiseau !» Et là, il entendit une drôle de voix. Celle de Moustache, mais différente, plus douce, moins bougonne. Ça m'a rappelé quelque chose. « Quoi donc ?» demanda Yanis. Un petit silence. Puis, avant d'être un parapluie, j'étais un cerf-volant. Yanis écarquilla les yeux. « Un cerf-volant ? » ?»« Oui, un grand cerf-volant rouge, avec des rubans dorés. Je volais dans le ciel, je dansais avec le vent. Je montais si haut que je pouvais voir les toits des maisons devenir tout petits. C'était merveilleux. » Sa voix s'étrangla un peu. « Mais un jour, une tempête m'a emporté. Je me suis coincé dans un arbre. Et puis, quelqu'un m'a récupéré. Coupé, recousu, transformé. En parapluie, il y eut un long silence. Même les gouttes semblaient tomber plus doucement. Yanis posa doucement sa main sur la poignée. « Tu sais, peut-être qu'on peut voler à nouveau, toi et moi. Pas tout à fait comme avant, mais un peu quand même. » Moustache ne répondit pas tout de suite. Puis, d'une voix curieuse. « Comment ? » « On court très vite. Et avec un peu de vent, tu t'envoleras un peu. » Ce jour-là, ils coururent tous les deux, dans les champs, sur les sentiers mouillés. Yanis courait si vite que le parapluie se gonflait comme une voile. Il flottait au-dessus de lui, léger comme une plume. Et pour la première fois depuis longtemps, Moustache éclata de rire. « Wouhouhou, je vole, j'ai décollé !» Yanis riait aussi. Ils passèrent l'après-midi à courir, à tournoyer, à rêver. Depuis ce jour, Moustache resta un peu grognon, mais plus jamais triste. Il râlait, oui, il disait encore « Attention à mon manche, petit fou !»« Oh non, pas la gadoue, Burk !» Mais parfois, quand les nuages arrivaient au loin, il murmurait
Tu crois qu'il y aura du vent aujourd'hui? Et Yanis répondait toujours. Oui, et on volera, comme avant. Et c'est ainsi qu'un parapluie grognon retrouva un peu de son ciel perdu. Alors, si un jour, tu entends un parapluie râler dans la rue, ne sois pas surpris. Peut-être que, lui aussi, était un cerf-volant autrefois, et peut-être qu'il rêve encore, tout bas, de s'envoler un peu. C'est la fin de notre histoire, mais le rêve continue. Un petit dessin magique t'attend dans la description. Si l'histoire t'a plu, abonne-toi et rejoins-nous pour de nouvelles aventures magiques d'histoire, de rêves et de merveilles. À très bientôt!